políticas das bancadas. Dou imediatamente a palavra à bancada da FRETILIN. Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál, Vise-Ministru Asuntu Parlamentu Nasionál, kolega deputadu, deputada sira hotu, povu doben Timor-Leste, maubere-beres i buiberes sira hotu. Besik tinan ida ona bankada FRETILIN fó alerta ba povu tomak kona-ba ameasa sira husi operasaun organizasaun krime transasionál sira iha Timor-Leste, ne'ebé tama mai ho protesaun husi ita-nia Estadu rasik, hanesan através Prezidente da Repúblika, ministru sira balun iha nonu governu, no mós husi autoridade Estadu nian balun ne'ebé ho intensionál kolabora ho sira. Bankada FRETILIN preokupa tanba máfia la'ós de'it uza ita-nia rai nu'udar sentru ba operasaun sira hanesan scamming, lavajen de diñeiru através jogu online, ka subar iha negósiu sira balun nia okos, inkluindu halo tráfiku umanu, maibé organizasaun krime transasionál ne'e bele estraga funsionamentu institusionál sira Estadu nian hodi sai fraku, no fasil ba sira atu kontrola bainhira ulun boot nasaun nian sai kolaboradór ba operasaun no interese máfia sira-nian. Ita-nia boot sira balun fó fasil fasilita fó pasaporte diplomátiku simu máfia sira liuhusi protokolu Estadu no VIP iha aeroportu. Asina memorandum de entendimentu no grupu máfia hafasil kriminozu sira hodi halai sai husi servisu imigrasaun nian nia matan laran rasik. No mós utiliza Rejiaun Autónoma Oekusi nu'udar sentru ba operasaun foun ba máfia nian atividade nu'udar evidénsia sira ne'ebé forte. Buat sira ami temi ne'e iha ona relatóriu ne'ebé UNODC no jornál sira hanesan The Guardian publika sai tiha ona. Infelizmente, ema laran aat balun iha ne'e kontinua uza sira-nia priviléjiu polítiku sira hodi defende organizasaun krime transasionál sira-nia atividade no nia aliadu lokál sira ne'ebé mesak ema importante iha país ida-ne'e. Ohin bankada FRETILIN hakarak denunsia tan oinsá membru nonu governu ida envolve iha rede máfia no oinsá nia servisu hodi estraga ita-nia órgaun soberanu hanesan tribunál atu bele serví ba interese máfia sira-nian. Vise-Ministru Paulo Remédios através husi nia feen-kaben Brenda Lee Kuan Zhang mak fasilita oinsá máfia sira-ne'e livre hodi tama mai Timor-Leste, halo negósiu no mós liga di'ak ho líder governante sira balun. Brenda Lee Kuan Zhang ka Brenda Remédios mak sempre bá simu máfia sira iha aeroportu no fasilita sira atu imigrasaun labele hetan scanning ba mala sira ne'ebé máfia sira lori tama mai. Bainhira Brenda Lee Kuan Zhang kolabora direta ho grupu máfia sira iha Dili, Oekusi, Paulo Remédios uza nia podér hanesan membru do governu hodi fó garantia ba investimentu Princecraft sira-nian. Señora Brenda ne'e hanesan vise-ministru nia feen mak lori máfia sira-ne'e tama mai, bele haree evidénsia ne'ebé ha'u kaer hela ne'e. Evidénsia ida ne'ebé señora ne'e bá simu direta iha Prezidente, Bandar Udara Prezidente Nicolau Lobato. Maibé Paulo Remédios la servisu mesak, nia kolabora ho nia belun di'ak, nia sósiu negósiu ida ho naran Francisco Nicolau, atu kontrola oinsá nia interese sira bele la'o di'ak iha Oekusi. Nune'e Francisco Nicolau husik nia servisu nu'udar asesór Prezidente da Repúblika nian hodi sai asesór investimentu rai-liur nian ba Prezidente RAEOA Rogério Lobato. Francisco Nicolau mak lidera prosesu kontratu sira lubuk iha Oekusi no grupu máfia sira-nian. Máfia na'in-tolu ne'ebé mak hanesan Lin Zhongqing, asesór investimentu, Ian Sin Ye, asesór investimentu mós, no Jonathan Zhang Yang, nu'udar asesór legál ba investimentu rai-liur nian. Envolvimentu máfia na'in-tolu ne'e ikus mai estraga tiha sistema administrasaun no servisu RAEOA, no halo tiha RAEOA sai fali administrasaun ba operasaun rede máfia nian iha Timor-Leste. Bainhira Rogério Lobato hetan ezonerasaun no polísia halo kapturasaun ba operadór jogu online sira balun iha Oekusi no iha Dili, Francisco Nicolau mós muda fali mai Dili no hetan nomeasaun husi Prezidente Tribunál Rekursu hodi sai asesór ba Konsellu Superiór de Majistratura Judisiál. La'ós segredu katak Francisco Nicolau no Paulo Remédios nu'udar autór sira iha desizaun Prezidente da Repúblika nia kotuk hodi hili Afonso Carmona nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu. Nomeasaun ida ne'ebé Tribunál Rekursu rasik konsidera inkonstitusionál tanba la bazeia ba lei organizasaun judisiál nian ne'ebé konstitusionál. Paulo Remédios no Francisco Nicolau prefere Afonso Carmona tanba sira hatene katak sira bele kontrola juís ida-ne'e ba sira-nia interese. Servisu máfia iha setór judisiáriu ida-ne'e ikus mai enfrakese tiha ita-nia sistema judisiál ne'ebé tuir loloos atu hametin Estadu Direitu Demokrátiku. Hili ema ida ne'ebé nia rekorde ne'e faz parte husi servisu máfia ba iha kargu rua importante iha setór justisa ne'e atu hanesan husik ema ida ka grupu krime transasionál sira hodi kontrola servisu Ministériu Públiku no mós Tribunál Rekursu nian. Tanba ne'e, ami la hakfodak bainhira rona katak Ministériu Públiku dada hotu servisu investigasaun lubuk husi Komisaun Anti-Korrupsaun nia liman. Ida-ne'e akontese tanba máfia nia kolaboradór lokál sira ta'uk sira-nia envolvimentu sira iha Oekusi no Dili deskobre sai husi Komisaun Anti-Korrupsaun nia investigasaun. Ami mós la hakfodak bainhira autór sira ne'ebé hatama osan falsu sira halai sai fasil husi ita-nia imigrasaun nia mata laran rasik. Mais kuandu buat sira-ne'e ilustra hela perigu no ameasa ba soberania RDTL ne'ebé harii husi sofrimentu povu maubere nian durante tinan barak nia laran. Perigu husi operasaun máfia iha tribunál laran mak sei halo ita-nia tribunál sira labele independente ona. No halo tribunál sira labele hala'o justisa hodi povu nia naran hanesan Konstituisaun RDTL ko'alia tiha ona. Nune'e ami husu ba povu Timor-Leste laran tomak atu neon na'in matan moris ba penetrasaun interese máfia sira-nian iha sistema judisiáriu, liuhusi nia kolaboradór sira hanesan Francisco Nicolau no mós Paulo Remédios. Atu taka, bankada Fretilin hakarak hateten ba públiku katak Fretilin sei kontinua hakilar no hamriik metin hodi kontinua denunsia no luta kontra máfia Timor-Leste, maske ema boot balun dezafia hela ami atu lori ba tribunál. Maibé atu lori ba tribunál, ami hein de'it momentu sertu ruma ami sei lori. Obrigadu barak, Señora Prezidente. Muito obrigado. De seguida,